السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات législation de travail ou bien la fiscalité et en plus les droits sociaux. Tout d'abord, dans cette vidéo, donc on va voir la partie ce qu'on appelle prime d'ancienneté. Alors donc comment calculer le prime d'ancienneté selon la loi marocaine. يعني غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا يعني الأقدمية أو التعويض عن الأقدمية. يعني الناس في حالتي إلا خدموا في الشركة واحد المدة قديمة، يعني شحال هو التعويضات اللي غادي يقدر ياخذهم bien sûr contre la durée d'ancienneté. Tout d'abord, donc tout simplement ici, donc on va voir le cours plus donc un exercice appliqué sur la prime d'ancienneté. Alors, donc tous les travailleurs doivent percevoir en vue de leur salaire une prime d'ancienneté selon la durée d'ancienneté au sein de l'entreprise. Donc كاع الناس اللي خدامين في شركة راه عندهم الحق انهم ياخذوا تعويض عن الأقدمية حسب donc مدة العمل أو مدة الأقدمية داخل الشركة. Bien sûr selon la loi marocaine, donc بالضبط كاين عندنا selon l'article 216 donc il nomme toutes les primes d'ancienneté. Sachant que بالنسبة للprime d'ancienneté donc كيكون عندنا tout simplement donc 5% donc 5% du salaire, donc du salaire après la durée, donc après 2 ans de travail. Donc après 2 ans de travail, donc l'employé a le droit bien sûr de 5% de salaire. Bien sûr lorsque donc travailler donc le service pendant 2 ans continu ou dans le même donc établissement ou chez le même employeur. Donc il خدم عنده يعني عامين سيدي الا خدم عامين في الشركه فما فوق من عامين حتى ل5 سنوات donc 2 ans jusqu'à 5 ans donc a le droit de 5%. كاين عندنا bien sûr 10% donc lorsque l'employeur travaille donc après 5 ans. Donc après 5 ans à 2 ans. Donc lorsque un employé qui travaille entre 5 ans à 2 ans, donc a le droit de 10% sur salaire. Et en plus, donc lorsque qui travaille bien sûr plus de 2 ans, donc a le droit de 15% après 2 ans de travail, bien sûr jusqu'à donc 20 ans. Donc الناس اللي غادي يخدموا من عامين حتى ل5 سنين غادي تزادوا 5% في الصالير، والناس اللي غادي تخدم ما بين 5 سنين حتى ل 12 عام كتزادوا 10% في الصالير، والناس اللي غادي يخدموا ما بين 12 عام حتى ل 20 عام كتزادوا 15% دونك ديال لو صالير. اي اون بليس دونك كاين عندنا 20% 20% في حالة الا كانت عندنا ابخي دونك ابخي 20 ans. يعني الناس اللي غادي يخدموا من 20 عام حتى ل 25 عام دونك على droit de 20%. يعني عندهم الحق انهم ياخذوا 20% ديال دو سون سالير. Et en plus donc كاين عندنا 25 ans donc après ou bien plus de 25 ans de travail. Alors tout simplement ici lorsque un employé qui travaille plus de 25 ans donc a le droit de 25% sur salaire. Mais donc, quelle est la méthode pour calculer la prime d'ancienneté? Bien sûr, selon la loi marocaine ou bien la loi internationale. Donc, tout d'abord, pour calculer la prime d'ancienneté, donc le prime d'ancienneté égale le salaire de base plus la rémunération des heures supplémentaires, fois le taux. Donc, الدخل الأساسي زائد السوع الإضافية كنضربوهم في لو طو. دونك السوع الإضافية راه ديجا nous avons vu في لا فيديو بريسيدونت. بالنسبة لو salaire horaire donc le salaire de base on va voir في les vidéos suivantes إن شاء الله. Sachant que le salaire de base donc le salaire de base égale le nombre des heures de travail ou bien ouvrable multiplié par le salaire horaire. يعني عدد السوايع اللي كنخدموا في الشهر مثلا شنو هو عندنا عدد السوايع اللي عاديه هي 191 ساعه كنضربوها في الثمن ديال الساعه الواحده وبالتالي هنا كيعطينا يعني شحال هو الدخل الاساسي للشخص او لا للفرد داخل الشركه.
Alors, donc, c'est la méthodologie pour calculer le prime d'ancienneté. Alors, donc, tout simplement, là, n'est-ce pas, la rémunération des heures supplémentaires. Donc, la rémunération des heures supplémentaires, là, déjà, nous avons vu. Égal, le nombre des heures supplémentaires multiplié par le salaire horaire multiplié par 1 plus le taux. Sachant que, بالنسبة للتaux, كاين عندنا 25% ou bien 50% ou bien 100% selon bien sûr le planning de travail et selon donc le jour, est-ce que c'est un jour normal ou bien jour donc de repos hebdomadaire ou bien jour férié. Alors, donc on passe au l'exercice pour appliquer donc des différents pourcentages ou bien donc les intervalles pour calculer la prime d'ancienneté. Donc اشنو قلنا الناس اللي خدامين اللي كيخدموا من عامين حتى ل5 سنين داخل شركه عندهم الحق في 5%. يعني الا خدمتي قل من عامين ما عندكش الحق في التعويض عن الاقدميه. الناس اللي خدموا في شركه ما بين 5 سنين حتى 12 عام كونتيني دونك عندهم الحق 10%. والناس اللي خدامين ما بين 12 عام حتى 20 عام عندهم الحق في 15%. والناس اللي عندهم خدموا ما بين 20 عام حتى 25 عام عندهم الحق في 20%. والناس اللي خدموا اكثر من 25 عام عندهم الحق في 25%. دونك خذوا بالنسبه à des informations pour passer donc واحد l'exercice. Alors ندوزو l'exercice. Donc exercice 1. Donc ندوزو le premier exercice. Alors قال لنا calculer la prime d'ancienneté. Calculer la prime d'ancienneté. Donc, sachant que donc أول حاجة شنو غادي يكون عندنا donc sachant que le salaire de base égale donc 4000 dirhams. Et la durée d'ancienneté, donc la durée d'ancienneté, par exemple 15 ans. C'est bon, donc elle a calculé la prime d'ancienneté. Alors, donc عندنا السالير ديالو هو 4000 درهم والمدة الأقدمية هي 15 عام. اشنو قلنا حنا؟ كاين عندنا من عامين حتى ل 5 سنين كان عنده الحق في 5%، ما بين 5 سنين حتى ل 12 عام عنده 10%، وما بين 12 عام حتى ل 20 عام عنده 15%. الوغ بالنسبه في حالة الا باغي نحسبوا لا بريم دونسيانتي اشنو قلنا؟ هو لو سالير دو باز بلوس لا ريمونيراسيون دي زور سوبليمونتير. دونك لو سالير دو باز بلوس لا ريمونيراسيون دي زور سوبليمونتير الكل فوا لو طو. دونك هذه بالنسبه لا ميثود. الوغ بالنسبه لينا حنا ليكزارسيس شنو عطينا؟ عطينا كو لو سالير دو باز مي لي زور سوبليمونتير ايكال ا زيرو. دونك هي كتساوي لينا ديريكتومون لو سالير دو باز فوا لو طو. بالنسبه لو طو اشنو كاين عندنا؟ قلنا 15 عام، كاينه ما بين 12 عام و 20 عام. دونك ما بين 12 عام و 20 عام، وقلنا ما بين 12 عام و 20 عام شحال عندهم؟ عندهم 15%. يعني لو طو هو 15%. دونك نديرو ايكال لو سالير دو باز شحال عندنا؟ 4000 غنضربها في 15%. دونك غتعطينا شحال؟ دونك هي 4000 مقسومه ولا فوا 0.15. دونك غتعطينا 600 درهم. يعني هاد السيد غادا تزادو 600 درهم على الاقدميه. هذا هو البريم دونسيانتي. صافي. دونك هذا بالنسبه يعني الكالكول ديال البروميير اكزارسيس. بالنسبه للدوزيام اكزارسيس دونك لورسكو باغ اكزومبل هذا البروميير كا ندوزو للدوزيام كا. مثلا عطاونا لو سالير، دونك عطاونا لو سالير دو باز ايكال 6000 درهم، و لا ريمونيراسيون دي زور سوبليمونتير سواء الاضافيه عطاونا 1000 درهم. سي بون. دونك salaire de base 6000 dirhams ou la rémunération des heures supplémentaires 1000 dirhams. On gagne là bien sûr la durée d'ancienneté. Donc بالنسبة la durée d'ancienneté كاين عندنا par exemple 7 ans. On gagne là calculer
Donc la prime d'ancienneté. Donc je vais tout simplement le salaire, donc la prime d'ancienneté. Donc il y a la prime d'ancienneté égale le salaire de base, plus la rémunération des heures supplémentaires, multiplié par le taux. Donc égal. حنا شنو عندنا؟ le salaire de base شحال؟ هو 6000 donc هي 6000 زائد la rémunération هي 1000 fois le taux. لو طو شحال هاد السيد عنده خدام 7 سنوات. 7 سنوات كاين عندنا ما بين 5 و 12 سنه، وقلنا بالنسبه لو طو ما بين 5 و 12 سنه هي 10%. الوغ دونك هنا بالنسبه يعني لو طو ديال 7 سنوات هو 10%. دونك هذا غنضربوها في ملتيبلي باغ 10%. دونك شحال غتعطينا 7000 الا ضربناها في 10% يعني عنده الحق في 700 درهم بالنسبه يعني تعويض عن الاقدميه داخل الشركه. وبالتالي نكونوا اننا سالينا لا فيديو ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا بريم دونسيانتي. دونك في لا سيونس بروشين ان شاء الله on va voir comment calculer bien sûr c'est ce qu'on appelle le salaire brut, le salaire net, etc. donc نخليكم يعني ديروا بوز بالنسبه لا فيديو وخذوا هذه الانفورماسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.